U tajnovitoj svetlosti srednjeg veka, gde se granice međusobno sučeljavaju, a ambicije sudaraju, priče srpskih vladara postaju mnogo više od jednostavnog letopisa o krunama i pobjedama. To je priča o vladarima i njihovoj zemlji koja je, u neprestanom naporu da se uzdigne iznad susednih sila, postala kovačnica ratnika različitih narodnosti. Kao što se moćne reke sastoje iz bezbroj pritoka, tako je i srpska država, vođena rukom svojih vladara, iznedrila svoju silu iz talasa kako domaćih, tako i plaćeničkih vojski iz raznih delova tada znanog sveta. Pored ratničkih epizoda, vitezovi su imali i ulogu diplomata, pregovarača i dvorskih gardista. Strani narodi nisu uvek dolazili da ratuju, pa su se često viđali i na polju rudarstva, obrazovanja, trgovine ili umetnosti, poput nemačkih Sasa ili romejskih Grka. Ova priča ipak nije tek skladna simfonija. Ona je prepuna napetosti, intriga i borbe za prevlast. Strani najamnici su se nekad pokazivali i kao nepouzdani saveznici. U žudnji za veličinom koju će njihovi potomci pamtiti, srpski vladari koristili su sve što su mogli, mač, zlato i mudrost, kako bi oblikovali svoje carstvo na razmeđi svetova. Ti strani vitezovi su između 12. i 15. veka oblikovali ono što ćemo kasnije prepoznati kao neizbežni sudar kulturnih civilizacija, a koji je od Srbije stvorio istinski most između istoka i zapada. Nemački vitezovi postaju aktuelni od vremena Stefana Dušana. Njihov vođa, po imenu Palman, rođen u mestu Littenberg u Koruškoj, na scenu stupa u prvoj trećini 14. stoleća. Prema Jovanu Kantakuzinu, on u Srbiju dolazi negde u sumrak vladavine Stefana Dečanskog, čim po njemu Tevtonska garda učestvuje u bici kod Velbužda jula 1330. godine. Već 1333. njega kralj Dušan šalje u Dubrovnik da preuzme ratničku opremu, a 1336. na pregovore sa austrijskim vladarem Otonom Habsburškim. Iste godine, po naređenju vladara Srbije, Palman je regrutovao 300 vitezova, uglavnom Germana. U arhivima Venecije stoji informacija o dopuštenju prolaska nove Dušanove telesne garde kroz teritoriju venecijanskog glava. Oni su do kraja godine stigli u kraljevstvo i tako je došlo do formiranja Tevtonske garde. Poznata imena lične zaštitne garde srpskog kralja i potonjeg cara bila su i Dietrich iz Beča, Raf iz Štajra, Kraftin iz Valdenberga, kao i najugledniji među svima njima, austrijski grof Friedrich iz Ortenburga. U 173. članu Dušanovog zakonika spominje se nemačka vlastela, što potvrđuje njihov visoki status u srpskom carstvu. Palmanovi Tevtonci su imali ključnu ulogu u čuvenim Dušanovim pohodima, ali su rasformirani maltene odmah po njegovoj smrti. Vitez Palman iz Littenberga poslednji put se spominje u jednom dubrovačkom testamentu iz 1363. godine, zbog čega se pretpostavlja da je u ovom gradu državi i umro nedugo nakon toga. Kontakt Srbije sa katalanskom kompanijom isprva nije bio prijateljski. Okrenuvši se protiv Romejske imperije koja nije imala novaca da ih i dalje plaća, počeli su da opsedaju Svetu Goru. Na čelu odbrambenih snaga stajao je tadašnji iguman Hilandara i kasniji poglavar Srpske pravoslavne crkve Danilo II, a ključnu pomoć pružao je i srpski kralj Milutin. Srbija je uspela da odbrani ovo neutralno parče romejske teritorije od najsurovijih plaćenika tog doba. Međutim, situacija se ubrzo promenila. Zahvaljujući svedočanstvu već pomenutog Jovana Kantakuzina, znamo da je na dvoru Stefana Dušana, pored Nemaca, prisustvo Katalanaca takođe bilo postojeće. On ih naziva Latinima, a njihovog vođu Jovana de Peraltu odlično poznaje, jer je ovaj sredinom 14. veka prešao u njegove redove.
Do tada, ovaj Katalan je služio na srpskom dvoru kao vođa privatne telesne garde, kraljice i carice Jelene. Prema Nićiforu Grigori, 1000 keltskih konjanika za koje je nauka saglasna da su u pitanju Katalani, su učestvovali i u bici kod Velbužda. U redovima kralja Stefana Dečanskog, kraljice Marije i Stefana Dušana se, pored Jovana de Peralte, takođe spominju i imena Bernardo de Macerano, Jovan Martino de Ponte, Bernaldo de Perpignana, Pedro Borgoñón, Pedro Semino, Pedro Lopez, Rodrigo de Spura de Aragonija i tako dalje. Viteški odnosi između Srba i Italijana u 14. veku bili su možda i najčistiji od svih. O tome na sebi svojstven način svedoči italijanski viteški roman Sicilijanac avanturista, nastao u 14. veku. Priča je fokusirana na nekoliko imaginarnih vitezova koji su odlučili da napuste otadžbinu posle sicilijanskog večernja 1282. godine. Put ih je odveo na različite destinacije, a jednog od njih baš u Srbiju. Roman prati avanture viteza Uliva di Fontane koji u 9. deceniji 13. veka stupa u redove Raškog kralja. Kraljevo ime nije Milutin, već Arkaj, jer je roman fiktivne prirode, dok je ime njegovog unuka Antonije umjesto Dušan. Ovaj roman produbljuje viteške veze Italijana i Srba i što je još zanimljivije, Srbiju prikazuje kao jednu od egzotičnih destinacija za prosečnog italijanskog čitaoca tog doba. Što se tiče pravih istorijskih izvora, natpis u Trevizu iz 1304. spominje izvesnog Francesca iz Salomone, kome je kralj Stefan Uroš II, to jest kralj Milutin, dodelio viteško zvanje. Ove informacije nas dovode do konkluzije da Francesco de Salomone nije bio jedini Italijan u redovima vladara Srba, a da je zaista tako znamo na osnovu vesti iz 1300. godine. Na jubileju u Rimu predstavnici mnogih evropskih vladara su se pojavili, pa tako i jedan veliki italijanski vitez iz redova kralja Milutina po imenu Simon Rossi. Stalno prisustvo Kumana se može pouzdano datirati tek od perioda kralja Milutina, iako je kumanskim odredima komandovao i Stefan Dragutin u bici na Gatačkom polju 1276. prilikom svrgavanja svog oca, kralja Uroša I. Kumani su predstavljali laku konjicu u broju od 2000 duša, koje se veoma brzo kretala teritorijom čitave države i odmah mogla delovati. Prema navodima Danila II, Kumani su bili lična garda kralja Milutina, isto kao Nemci u doba cara Dušana. Turkopuli, odnosno hrišćanski Turci, bili su jedan od najamničkih odreda kralja Milutina. Njih 1500 su naseljeni kao vojnički kolonisti, ali su se ubrzo pobunili jer su, kako svedoči Danilo II, bili zadivljani bogatstvom Srbije te ih hteli opljačkati. Prema Nićiforu Grigori, neslaganja su nastala po pitanju njihovog statusa u državi koji im nije odgovarao. U svakom slučaju, pobuna je izbila. Kralj Milutin je prikupio srpsku vlastelu i kumansku telesnu gardu, te brzo ugušio ustanak. Veliki deo Turkopula je zbog izdaje ljutito pobio, uključujući njihovog vođu Melika, sina seldžučkog pretendenta Izedina Kajkavusa II, dok je ostale prodao u roblje ili osudio na zatočenje. Turkopuli nisu bili jedini Azijati u redovima moćnog kralja Milutina. Tatari, došli u Srbiju kao izbeglice iz Zlatne horde na samom prelazu sa 13. na 14. vek, i Jasi, popularni kao Alani ili Oseti, bili su za razliku od hrišćanskih Turaka neuporedivo stabilniji i pouzdaniji plaćenički odredi. Imali su izuzetno značajnu ulogu u drugoj polovini Milutinove vladavine. Danilo II beleži kako se oko 1312. godine, tokom građanskog rata, kralj Dragutin uputio sa vojskom ka mlađem bratu. Od Milutina se srpska vlastela potpuno odmetnula. Vlast su mu jedva uspeli sačuvati azijetski plaćenici, Tatari, Turci i Jasi, koji je lično predvodio u borbi.
Posle te neočekivane pobede srpskog kralja na inicijativu crkve došlo je do izmirenja braće. Od nagle ekspanzije Srbije sredinom 14. veka u kraljevstvo i potonje carstvo ulaze posedi romejskih oblasnih gospodara. Mnogi od njih su zadržali svoj visoki status u državi careva Dušana i Uroša, prepoznajući i pozdravljajući ideju o stvaranju novog pravoslavnog centra sveta. Grčkih plaćenika je, ispostavit će se, bilo i u službi drugih vladara i pretendenata na vlast, poput velikog župana Tihomira i Stefana Konstantina, ali i tokom srpske despotovine. U doba Đurđe Brankovića, njegov zet Toma Kantapuzin bio je vođa grčkih i latinskih najamnika. Grčki vlastelini se takođe spominju i u Dušanovom zakoniku, kao i u državnim poveljama. Francuski odredi se spominju i pre Nemanjića. Francuze, odnosno Fruge, spominje kralj Stefan Prvovenčani i u biografiji svog oca, koje je za bitku kod Pantina unajmio njegov brat Tihomir tokom građanskog rata. Stefan Nemanja je sa pobunjenim Srbima potukao najamnike predvođene njegovom starijom braćom i učvrstio se na vlasti. Kralj Stefan, pored Francuza, spominje Turke, Grke i druge narode. Francuzi se takođe spominju u pomenutom romanu Sicilijanac avanturista. Iako je roman fiktivne prirode, svest učenih Italijana o kraljevim najamnicima, posvedočenim u drugim izvorima, stvara ozbiljnu mogućnost da ni francuskim plaćenicima Srbija nije bila nepoznata destinacija. Dok je u Carigradu rastuća zavisnost od plaćeničkih trupa bila pokazatelj slabljenja državne i političke moći, u Srbiji su strani najamnici odigrali bitnu ulogu u jačanju i stabilizaciji države. Pored svih pomenutih naroda, pojavljivali su se i Ugari u vreme najranijih Nemanjića i Mleci u vreme Zetskih Balšića. Sve ovo govori mnogo toga, a najpre to da su srpski vladari imali izuzetnu ekonomsku moć, kojim su mogli obezbediti plaćenike raznih narodnosti, religija i iz raznih krajeva sveta, poput ostalih moćnih gospodara starog kontinenta. Najamnička vojska tokom visokog i poznog srednjeg veka nije bila ništa neuobičajeno, a u najvećem broju slučajeva oslikavala je istinsku snagu jedne države i vladara koji je sedeo na njenom prestolu.